Shalom. Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parmingguonon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar, minggu misericordias Domini. Namar lapatan, gok asiniroha ni Jahobado tanoon. Topik mingguta sadarion, marhaposan tu Jahoba mahamu. Tapuji ma debata di bagasan las niroha, ta endehon ma, ahama endehonokku. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jahobado tanoon, marhite-hite hatani Jahobado menjadi akal langit. Marolop-olop mahamu ale aka partigor mengasahon Jahoba talup do marende akana ujur maroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok maulia tedohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asa marpak kirimon namangolu hami, alani haheheomi. Dak pola bema biar hami mida hamatean,
ai hodo uluan nami, ruas mudo hami, di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangolui ho ari-ari, pasangapoko di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tu lambungmu. Amen. Tangihon hamuma patikni debata, ima natar surat di poda bindu 15 ayat 10 tolu. Rohana hilas pasihar panaili, alai molo marsak roha, margudok pong matondi. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin.
ngampuni madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroham midaha matean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani ubaen dipangido hami, saya sudah timatoru-torum, asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami, di bagasan asini roham. Saya pargogo imahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga diarsahiho au marhite sian akka dosam, jalan nunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatonmu, au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim, alani hadirioku, jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapukama bibelta hata ni debata nagabe epistel di hari mingguon dienet masian pangkukapon bindu 5 mamuka sian ayat 10 sada
Saat roh di ayat 10 opat. Pangungkapon 5 ayat 10 sada, saat roh di ayat 10 opat. Tajahama marsorin-sorin. Dungi mamereng mau gabehu bege masongon suara ni torop suru-suruan humaliang habang sai nang suara ni akka parngului dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Marsuara nagogo nasida mandok natamado biru-biru nang tarbunui manjalo hagogon dohot hamuraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian. Gabehu bege mas suara ninasa natinopa akana di banua gijang di tano di toru ni tano rodina di laut tung saluhutna na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-lelengna madi ibana nahudul di habangsai dohot di biru-birui. Jadi didok na opat perngulima. Amen. Laos manuka ma akka situai huhut marsomba. Ido sahatna martua doakan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Taha tidak kon maha porsiau tai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia di dibata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai Ima tubuhon si Maria, naga begabian sionton di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panghuman silatus, namate tarpajal doibana di hau pinar silang, natuat tu banua turung dung di tanom, namulak mangurul di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, lau hundul siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogotu tanaon manguhumi halak na mangulul dohon namate au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria namadia huria atau panaka Kristen akka nabadia dohot dihasehani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulul sogot daging halak naung mate dohot yang muluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Sadame 2022. Parjolo, Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta Sadarion, Ima, Minggu Meseri Cordia Domini, Lapatanna, Gok asini roha ni Jahobado tanoon, dohot tema, marhaposan tu Jahoba mahamu. 2. Ibadah Minggu. Di hari Minggu 8 Mei 2022 nanaingro, ibadah permingguan tetap dope di Patupa Huriata secara live streaming masuk pukul sia web. Tolu pertanyaan sektor. Di hari Jumat 6 Mei 2022 mulai pukul 10 sia 30 wib sahat tu pukul 20 sadawib di Patupa Huriata do pertanyaan sektor sada sahat tu sektor opat di Pasada dengan memakai aplikasi Zoom. Pinangido tusude ruas ni Huriata, asaria mandohoti acara partangyangan. Nats ni enet sian sada raja-raja 10 pitu, ayat 10 pitu, sahatu 24. Dohot tema, huaso ni debata na pangoluhon. Link Zoom akan dibagikan melalui WA Group masing-masing sektor. 4. Warta Dewan Koinonia Manang Seksi Remaja. Di hari Sabtu 7 Mei 2022 mulai pukul 10 waluwib di Patupa Huriata PA Manang Pendalaman Alkitab. Tu remaja dohot pelajar CD secara online dengan memakai aplikasi Zoom. Nats PA di enet sian Lukas Walu ayat 40 sia sahat tu 55 na niuluhon amang pendeta P Pandiangan MTH. Pinangido tu sude remaja ni Huriata dohot pelajar sidi asaria mandohoti acarai. 5. Surat sian sek HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di Jalo Huriata do surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta A. Undangan tu seksi Naposo Bulung ni Huriata tentang program kerja Naposo Bulung Distrik untuk mengikuti ibadah dan pembinaan Naposo Bulung se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nanaing si patupaon di hari Rabu 4 Mei 2022 pukul 10 wib sahat tu nasidung maringanan di HKBP Cibubur. Dohot topik meneladani kepemimpinan Kristus dalam tahun kesehatian HKBP. B. Undangan tu lansia untuk mengikuti pesta paduan suara lansia nanaing si patupaon di hari Senin 25 Juli 2022 maringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP. Pendaftaran peserta dimulai bulan April sampai dengan 13 Juni 2022.
technical meeting 10 Juni 2022. Jumlah anggota paduan suara mulai dari 12 halak sahat tuh 40 halak per kontingen. Untuk lebih jelas dapat menghubungi 1. Ketua Robert Pardede, nomor telepon 0811919759. 2. Sekretaris Situa R. Saur Sibuea, nomor telepon 081287527790. 3. Koordinator KUR HTP Hutasoid, telepon 0818397675. Onom Ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahid Todo, Ruas Nihuriata, Sada Parjolo, Inang Nyonya Siahan Boru Hutagaol, Nunga Mulak Tujabu, Dung Piga Ari, dirawat di Rumah Sakit Pon Cawang, Ruas Sektor Sada Wek Tolu. 2. Marta Boru Simorakir, Nuaeng dirawat di Rumah Sakit Polri, Ruas Sektor Tolu Wek 10. Tabuan Ma di Bagasan Tangyakta Asa Tumi Buhipas di Hilala Rohana Sida. 7. Parhepengon. Peleat Tuhuria 26 juta 763.200 rupiah. Peleat tu Pusat 1.150.750 rupiah. Pelean tu DSH 4 juta 716.050 rupiah. Pungu Masude 30 juta 430 ribu rupiah. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon. Saya di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peleani bahen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata. Amin. Di Bagasan Las Niroha, Tapasahatma Peleata, Marende Mahita, Sian Bukuende nomor 222, ayat sada, dohot ayat 2. Tuhan
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Hita namar minggu di bagas garijaon. Suang songoni nang amang dainang hahaanggi na pinaribot. Na beribadah hita sian ganup tongani bagasta marhite ibadah live streaming on. Taparadima amanginang bibelta. Laos tabuk kama turpuk jamita di hita. Pesalmen biddu opat. Mamuk kamay sian ayat 2 tol hasmay tu ayat sia. Songonon ma didok disi amanginang. Tapay hutihut ma hujahama dihita. Tangiang mangido haluaw. Say alusi maaw ale debatani hati gorakku ia hujau ho. Jala palubang au juppa hagugotan. Asima roham diau jala tangihon ma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lilengodo lea rohamu di hasalauki. Sadia lilengodo haholongan ni rohamuna nasohasea. Jala diorom muna gabus. Unang so botohamu marhasurungad do di bahen Jahoba akka hasianna. Matua di tangihon Jahoba do molo hujau ibana. Hol sohon hamu hiyamma asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna dungro di podoman hamu. Asa sonak kamu. Pilehon hamu ma pilihan hati goran. Jala marhaposan tu Jahoba ma hamu. Lado akan amadok tung isema manupakon na denggan tuhita. Alay ali Jahoba. Say pasodak kon matuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku dilehoko sian dinasida dihamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe tutu. Sonang doa hupapeak huhut mamit tornok. Aisa sadahodo ali Jahoba pasonang au maringanan. Ido sahat ni turpuki amanginang. Di damang dohot dainang nahinaholongan horas madihita saluhukna. Minggutta margowar di bahasa Latinna miseri cordias domini. Molo
lapatan ni misericordias Domini, gok asini rohani Jehovah do tanoon. Namun Bapak Ibu Saudara dan Saudari, misericordias Domini, arti dalam bahasa Latinnya, Allah memiliki hati yang peka terhadap penderitaan. Tungtangi tigil jo Jehovah tuaka si taonon nata taoni. Dia begitu peka terhadap apa yang kita derita, terhadap apa yang menjadi pergumulan, terhadap apa yang kita rencanakan di tengah-tengah kehidupan kita. Allah melalui peristiwa Yesus Kristus memiliki hati yang tergerak oleh belas kasihan. Asiniroha tuhita jolma manusia. Namar sitaonon, nagale, dan yang tidak berdaya. Namar lapatan amanginang solidaritas Allah, kepedulian Allah kepada kita umatnya begitu tinggi. Bahkan dapat kita katakan solidaritas, kepedulian, penyertaan, pemeliharaan tidak pernah berhenti. Bahkan sampai saat ini di tengah-tengah kita beribadah. Asini rohana madongani hita, mangaramoti hita. Itulah misericordias Domini, gok asini rohani Jehovah do. Gok asini rohani Jehovah do, tanoon. Debata marhite Yesus Kristus namar sitawonon patuduhon asini rohana yang tidak tertandingi sebagai puncak solidaritasnya bagi umat manusia yang menderita karena dosa. Misericordias Domini. Allah memiliki hati yang peka terhadap penderitaan manusia. Bahwa bumi yang kita tempati ini, yang kita diami ini, yang kita tinggali ini, penuh dengan kasih setia Tuhan. Saya katakan sekali lagi amanginang, kasih setianya asini rohana dak keamar masohot, tidak pernah kering, tetapi selalu mengalir di tengah-tengah kehidupan kita. Tung aha perupani amanginang pergumulan, tung aha perupani rumang ni parnguluan na tabulus, dilas ni roha nang diarsak ni roha, dihahipason do di parsahiton, dihamorao do dihapogoson. Tuhan itu
menyertai kita. Tuhatai marasini roha senantiasa ke dalam kehidupan kita. Amanginang nahina holongan marsiajar hitasian parpesal menon tung di pasahat ibana dosude. Apa yang menjadi pergumulan? Apa yang dia rasakan? Ahana niadopanna. Disampaikan semua kepada Tuhan. Kekhawatirannya, kegelisahannya, kekecewaannya hanya disampaikan kepada Tuhan. Molo istilah tasonaria manginang, Bapak Ibu Saudara-saudara, curhat ya. Pemazmur ini mencurahkan isi hatinya hanya kepada Tuhan. Jadi amanginang diajari turpukod tok kita. Ahanata holsohon, apa yang sedang menjadi kegelisahan kita, kekhawatiran kita, curahkanlah semuanya kepada Tuhan. Unang jo curahkan tu dongami. Kan seperti itu. Tetapi curahkanlah dulu yang pertama sekali, terdahulu sekali kepada Tuhan. Ai molo tudongatai, apa yang kita katakan memang selalu dianggukkan begitu ya. Saya diudukkan dok, didukkan. Oi doate, inak tahe. Ya. Namun Tuhan lebih dari situ. Tuhan mendengar, Tuhan menganggukkan, Tuhan mengiyakan, Tuhan mendengarkan curahan hati kita dan Dia memberi solusi terhadap apa yang kita hadapi. Tidak ada penolong yang sempurna yang mampu mengatasi segalanya selain yang berkuasa atas kehidupan kita. Jadi mau tung tapasaha perupani holso tai tu dongatai. Dang nama dok salah daong. Tetapi amanginang holso tai curahkanlah semuanya kepada Tuhan. Orang-orang tai serahkanlah semuanya kepada Tuhan. Tumpahkanlah semuanya kepada Tuhan. Karena Dia yang berkuasa atas kehidupan kita. Amin. Amanginang diodolhon parpesal menodo, bagaimana kita senantiasa menjadikan Tuhan menjadi tempat untuk mencurahkan hati kita, isi hati kita kepada Dia. AHP nata adopi, jala AHP alus jawaban atas semua curahan hati kita itu kepada Tuhan. Kita tahu bahwa Tuhan akan bertindak menyelamatkan kita. Edang na hurang gajang tangan ni Jehovah lamar huwa, lamang urupi kita kan seperti itu. Amang inak. Holan sonari memang kita melihat Bapak Ibu Saudara-saudara di tengah-tengah kehidupan kita, ya, nang di tengah-tengah ni parsarata sosial masyarakat kita. Sepertinya kejahatan itu tidak bisa kita hempang. Ragam akahajahaton. Nasohya masa pe gabi masa. Itu pertanda akhir zaman sudah dekat.
Ajal di hasianganon nga conok. Ay do dokot tu hatta. Berengom muna ma. Akana sohyama sa gabi. Masa. Ay di tahun 80-an, 2010-an dang adong na margor istilah na sonarion. Haja hatoni istilah begal ya. Begal, kelitih. Ali sonari mangina. Tawuran. Akada dana dope nama rumur na molo halak batak madokon di sido pe pusok na lengwa ngamangulah naha. Kejahatan. Syukur-syukur dita sunai buah sama sakka yang mangina. Nung ngatorok, ya. Orang-orang fasik di tengah-tengah di Parngulot tak. Nama dok dirina si Huton Kristus alai pangalaho tidak sesuai dengan kekristenannya. Alania manginang marhite turpukon sedi pengok tuhatai do hita marhite nama dok ini yang selalu diucapkan oleh Yesus ketika dia hendak menyembuhkan orang-orang sakit, ketika dia menyembuhkan orang-orang yang buta, dikatakan oleh Yesus, imanmu menyelamatkanmu. Adong sada buku bimbingan pastoral. Di dalam buku itu dibuat satu pertanyaan yang sangat mendasar sekali kalau menurut pemahaman saya. Mengapa banyak terjadi permasalahan di tengah-tengah kehidupan keluarga saat ini. Buasa gudang masai amanginang dibuat jawabannya karena terjadi kegersangan rohani. Tengok mak. Karena terjadi kegersangan rohani. Gudang PHP akan masa di Portibion. Akka halum lamod di Portibion. Itu semua karena apa? Karena kegersangan rohani. So natarok sinak kenani. Parugamo do ibana. Si uto Kristus do ibana. Tetapi kelakuan, perangai jauh dari apa yang digariskan oleh keberimanan kekristenannya itu. Gersang. Wah, mana gersang? Tungilon. Tidak pernah mendapatkan apa? Siraman. Ya, tidak pernah mendapatkan siraman. Ido ngolu na gersang amangina. Molotong di dokot trupuk tasonari amangina. Misericordias Domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Moloso mangatusi do hita di si. Bagaimana kita dapat menghidupi itu? Moloso tubuh do hapor syapta lau makanguluhoni. Songo dia mahita mangulu di bagasan dame sesuai dengan rancangan yang Tuhan berikan kepada kita. Imanmu menyelamatkanmu. Hapor siau mido. Paluah kok. Ternyata kegersangan itu manginang. Kegersangan rohani tadi hanya dapat diatasi, hanya dapat diobati oleh persekutuan kita kepada Tuhan. Alita yang utama menginang bukan asal persekutuan. Firman Tuhan mengatakan persekutuan itu harus dibangun
dengan segenap hati. Sian nasaroha do persekutuan ini dang marobas-obas dang ditiki marsitaono nau roau tu debata, bukan. Tetapi ketika saya bersuka cita, saya lupa akan Tuhan, bukan seperti itu. Bapak Ibu Saudara dan Saudari, damang dainang nahina holongan, pesalmen bidu opaton, patuduhon sada pengalaman kepercayaan na lebih tegas, taringot jaminan perlindungan dan belas kasihan Tuhan atas orang-orang, atas orang-orang yang sungguh-sungguh berseru, dan berdoa kepada Tuhan. Sungguh-sungguh berseru dan berdoa kepada Tuhan. Sian nasa roha, sian nasa pikiran, sian nasa gogo. Idokon hatan itu hatta. Kita orang beriman ini maka holongi ibana. Haholongi madebata. Sian nasa roham, sian nasa gogom, sian nasa pikiranmu, sian nasa ati-atem. Atong bahado hape amanginang. Ngologersang HP partodioki, ngologersang ngulukok kape. Berarti naso marsitutu do piau. Naso sian nasarohakku do hapeau marhua. Beribadah kepada Tuhan. Pangaramotion dohot asini rohani debata. Dilehon tuhalak. Pangaramotion dohot asini rohani debata dilehon tuhalak. Pemeliharaan dan belas kasihan Tuhan diberikan kepada orang-orang yang Oma turpu tahu namang mengalusi. Nasongod dia do, halak nasongod dia do. Nasay diramoti, nasay dipasu-pasu, nasay marpanupak debata tu parnguluan na. Yang pertama dikatakan namanginang. Kita lihat pada ayat 6 dan ayat 9. Yang pertama, memiliki hubungan pribadi dan selalu mengandalkan Tuhan. Mahalak, inilah orang-orang, inilah manusia yang selalu dipelihara dan dilindungi oleh Tuhan. Diberkati oleh Tuhan. Orang-orang yang memiliki hubungan pribadi dan selalu mengandalkan Tuhan. Marparsaoran narosu amanginang. Narosu mesra. Jala saya totong mangasahon di bata. Menapar julu. Jadi di ayat onom dot ayat sina kinon. Ya. Bukti kedekatan harosuon ni parsauran ni parpesalmenon didok di ayat onomi. Pelehok kamu ma pelean hati goran. Jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Ya. Pelehok kamu ma. Pelean hati goran. Jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Di ayat sia didok kamanginang. Ya, di ayat sia. Sonang doau hupapeak huhut mamit tornok. Aisa sadahodo ali jahuba pasonang au maringanan. Ya. Alang mo di partikianon. Mololamudo pita. Dang dakku po to manang pigajok pita rupani jolo ahajo jolo marhuo dukwar na manginang. Maranganangan do tahe. Artina molodung tapapea rupani pamatang tau di atas pudo matay. Dang boy pitora, hadang boy pitor. Boy do hamu. Boy do ama? Boy do? Alusya mo siya boy do? Alanya harudang boy. Alanya hamadang boy. Itu tadi ang manginang. Kegelisahan kita, holso-holso tay, ya,
kegelisahan kita, holso-holso tai, kekhawatiran kita itu tidak kita serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Saya pangasaho do gugut ta. Ujung na maranganang ama ita 1 jom 2 jom dang buy do penok. Dialang hatay. Dialang pil tidur do. Ima daida nabudari dang buy no kau. Alay dung dukwalang sotik pil tiduri. Mudong. Ba nagabi pil tidur mana papudok kita? Padahal yang seharusnya menidurkan kita adalah apa? Kasih karunia, penyertaan Tuhan. Itu manginang. Yalah, pengalaman itu manginang. Nang padi tope. Nang buit tornok dung pinapea kahe. Iya. Alinang nama daruan bukan tidak kita serahkan itu semua, kan seperti itu. Artinya manginang kita juga bergumul tentang apa yang kita rasakan, tentang apa yang kita hadapi begitu. Ya. Alai di Sudena yang manginang ternyata Tuhan itu lebih banyak bekerja, ya. Tahu manginang? Tuhan itu lebih banyak bekerja ke dalam kehidupan kita. Tung sadia godang pe ahata, tung sadia godang pe rupanya manginang nata pangido tu debata, itu tidak akan pernah habis dari Tuhan. Bahkan kita kalah do hita mangido tu debata. Onggo pasu-pasunai selalu diserahkan kepada kita. Jadi mana parjolo manginangda, na parjolo na konidoko tuhita, bahwa agar penyertaan pangaramotion ni debata dot asini rohanai manotong tuhita. Yang pertama tadi kita harus memiliki hubungan pribadi yang mesra kepada Tuhan dan kita selalu mengandalkan Tuhan di tengah-tengah persekutuan kita, di tengah-tengah apa yang kita hadapi di dalam kehidupan kita ini. Imana kinon pilih kamuma pilihan hati goran jala marhaposan tujahuba mahamu sonang doa hupapeak kuhut mamit tornok aisa sadahodo ali jahuba pasonang au maringanan. Ano gitu. Jadi sonang mahita mudum. Ya. Alay unang songot cerita ni amang padita Dr. Andar Ismaili kan begitu. Di Dok Nasida gudang do di Garejaon akka benda-benda yang berkhasiat. Inna Nasida. Salah satunya bangku. Kan itu? Dung berjalan beberapa menit inna nasida rupani ibadaun. Tapi tersonang do hita hudul. Melipat tangan. Konsentrasi penuh tetapi sebenarnya tidak konsentrasi inna nasida. HP nang mengatur ahana do. Mengatur ritme ni napas na do asabu ibuha. Itulah kata mereka. Jadi di dokon nasida di nasida hita molo bakkol molo hita mudum di jabu. Roma hita tu gereja. Peter sonang do hita mudum disi. Kan begitu amang inang. Jadi isi nak kenok kita nabak kol mudum. Anggo paditay daong. Roma hita tu gereja. Amang inang ati. Ima da parjolo. Na padua ho namang inang Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Dikatakan di ayat 2, ayat 4 dan ayat 7 memiliki kerinduan yang sungguh-sungguh akan pertolongan dan kelegaan pada waktu kesesakan. Wah do hita mangina, masih hol do hita. Kan itu kan? Masih hol do hita. Molo nasalilengor rupani suku-suku di hita, adiga do hita ibadah tatap muka. Begitu ya manginang ya? Adiga mahita ibadah tatap muka.
Mada manginang sabar maju hita ala dalam proses renovasi dope garijatta. Nanang dohonok kurupani, apakah kerinduan yang tatap muka ini yang kita rindukan? Kerinduan na tatap muka odo na tarinduhan, manang kerinduan kita kepada Tuhan. Ternyata selama itu kerinduan tatap muka. Nanang dohonok kurupani, amanginang. Ibadah live streaming yang kita lakukan. Batabereng mak. Pigahalak dohita ruas na manokton. Na ikut serta di si. Kan begitu. Pigahalak do. Jadi berarti disondak kinon. Memiliki kerinduan yang sungguh-sungguh akan pertolongan dan kelegaan pada waktu kesesakan. Berarti belum ini yang kita rindukan. Belum persekutuan yang demikian ini yang kita rindukan. Amanginang. Tabereng madi ayat 2. Say alusi ma'au ale debatani hati gorakku. Iya hujauho. Ya. Dan yang dohonon na rupanya amanginang. Tuhita. Ya dimanapun kita. Boido beribadah maju guarni di bata. Kan begitu. Alai memang. Taboto amanginang. Bagas joro, ya bagas joro, gabi inganan hapujungan, ya inganan hapujungan, parsaurata ruas doh di bata, parsauran ni akana porsiai doh di bata, hapujungan. Iya hujauho, jala palubang au juppa hagugutan. Asima roham diau jala tangihon ma tangyaki. Ayat 4 didokon unang so boto hamu. Amanginang ini ya ayat 4 itu ya. Unang so boto hamu marhasurungat do di bahe jahoba akaha akahasianna. Itu tadi amanginang. Nah yang memiliki apa? Kesungguhan, yang memiliki kerinduan yang sungguh-sungguh untuk beribadah. Marhasurungan. Ya, marhasurungan. Tapi yang mah aka toko-toko Alkitab si Abraham, Ishak, Yakub, Yusuf, Nuh, Ayub, dotlan akana asing. Mereka memiliki kerinduan yang sungguh-sungguh kepada Tuhan. Dan mereka ingin keluar dari kesesakan yang menghimpit mereka. Marhasurungat do di bahe Jahoba akkahasianna. Matua di tangihon Jahoba do molo hujau ibana. Ya, amangina. Jadi sonari turpukon mengajak kita amang untuk lebih dan sangat aktif ya di dalam persekutuan kita. Sonari holan hahoba sesak kita nama amangina. Bagaimana keaktifan kita di dalam beriman ini, di dalam bersekutu dengan Tuhan. Biasa-biasa do. Amanginang. Manang nasongos si maruna punapido. Manang nasongon emena masak digaga ursaido kita. Di dalam persekutuan kita. Tetapi firman Tuhan menjawab amanginang. Menjawab apa yang selama ini kita gelisahkan, kita khawatirkan. Ternyata marhasurungat do. Marhasurungat do. Akkahalak nasian nasarohana marparsauran mamuji marhaporsiaut itu di bata. Memiliki hasurungan. Baru dok kemudian pitu nakinon. Lado akana madok. Tung isema manupakon nadengga tuhita. Dan langsung dijawab. Alai ale Jahoba. Ya, ini permohonan, ini doa, amanginang. Saya pasodakom matuhami, sodang ni bohimi. Jadi datang yang ni hamalimon ni amanginang ate. Bisodakot tuan debata mabuhina tuho. Jala di pasar hon maaha. Damena tutot dim. Asa mardame hodoh dirim, mardame hodoh debata. Tetapi ingat,
Ini kita terima ketika kita memiliki apa? Kesungguhan, Manginang. Kesungguhan. Dan yang ketiga, Manginang. Yang ketiga, dikatakan oleh nats kita kepada kita pada saat ini, berani memperingatkan, menegur orang-orang fasik. Bahado kita. Ya, di ayat 3 kita lihat. Berani memperingatkan, menegur orang-orang fasik. Berani paingoton aka pergeduk. Waduh. Ya. Iya hamu pinapar ni jolma sadia lelengodo learo hamuna dihasalauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala diorom munagabus. Ya, ini berdialog, langsung berdialog para pesalmenon, pemazmur ini kepada orang-orang fasik, pergeduk. Saya dililingon, baik kamu. Saya dililingon mahamu, mangulahon hajahaton munay. Jala ahama ipolana di hamuna, ulahon muna hajahaton ni. Ternyata tidak ada Mangina. Ya, eta bereng masonari. Hona taro kosinak nani martaburak, ya. Songon hatani dedoi, ya. Martubur, hatop martubur aka parjahat itu tanya kenang teh. Hatop martubur aka parjahat, HP holong lam ngali. Hatop situtu martumbur parjahat, jolma situtu jolma naburju lam moru aha. Bilangan. Nah, sedang udah dini ina song ni dang adong ate, bah. Parsia jere hamu nai bah. Iya. Ede papori dui. Di ina Kamis. Hatop situtu martumbur parjahat jolma naburju lamoru bilangan. Itu kan ngali, wah ngali. Molo si Yohanes madokko di pangukapo ni, molo halak na suam-suam kuku na ngaliin na diutahud di matadui. Amanginang ate. Jadi imam berani. Bagaimana kita manginang kita mempraktekkan ini, mengaplikasikan ini di tengah-tengah kehidupan kita. Apakah kita berani untuk menegur orang-orang yang salah, menasehati orang-orang yang salah, atau terjadi pembiaran? Kan begitu. Ai bakol dohita manginang, ini jujur kita katakan ya, bakol dohita paingoton menasehati, menegur saudara kita itu, bakol. Dijaga perasaan. Padahal ketika kita semakin membiarkan itu, maka akan semakin, ya, firman Tuhan Amanginang mengajak kita, ya, percayalah kepada Tuhan. Salah satu buah dari kepercayaan itu berani menasehati, berani menegur orang-orang jahat, orang-orang fasik. Nah, paupat to Amanginang, idok turputardo tuhita, memiliki gaya hidup saleh. Gaya hidup saleh. Ya. Alai tayangnya tamanginang, jangan kita memperalat agama untuk mencapai tujuan kita. Ya. Gudangdo halak ipartikian na parpudion memperalat agama, memakai agama untuk apa? Untuk mencapai keinginannya. Alai yang kuhatani di Batama dokot tuhita memiliki gaya hidup saleh, mangulu di bagasan ngulu na marhadaulaton. Ya, marhadaulaton. Ketika kita hidup dalam kesalehan, ternyata kita hidup yang selalu kita melatih diri kita ini terus menerus. Pasomal-somal ma idokon Apostel Paulus tu si Timotius. Pasomal-somal ma dirim tu hadaulaton.
Jadi kesalehan itu tidak kita dapatkan hanya sekali praktek, tidak. Tetapi terus menerus tanpa henti. Hidup saleh. Sesuai dengan kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Idok may di ayat opat manginang unang soboto hamu tadi ya. Marhasurungat do di bahe Jahoba akahasianna matua ditanyon Jahoba do molo hujau goarna. Ayat 5 dikatakan hol sohon hamu hiyamma asa unang dapota dosa. Marhusari ma rohamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu. Jadi sebelum kita tidur ramanginang jolo merenung mahita satoker rupani bersa tidur hita martangi yang tu debata asa boha asa dapat nomor sia sinak kinani asa pitor sonak kita mudum di podomatta meludung tapapea pamatak tai di atas podomatta. Jalan aparpudi ma amanginang Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Yang kelima dikatakan ingat untuk bersuka cita. Amanginang ate. Ingot marlas ni roha huhut maddok mauleate. Unang lupa kita menikmati apa yang kita lakukan amanginang ate. Apa yang kita kerjakan harus sekaligus kita nikmati. Unang lupa kita di siya manginang. Unak kolata sipasipar rupani akka parbuini na taulay, unak kolata sipasipan, tetapi tidak kita nikmati. Ya, maras ni roha, ingat maras ni roha. Idokon parpesalmenot tu hita. Maras ni roha dalam arti menikmati ya, menikmati berkat-berkat Tuhan. Mengucap syukur atas berkat-berkat Tuhan. Ay molo idokon nakinaw na manginang. Guk asini rohani Jahoba do tanoon. Berarti apa yang kita lakukan itu, apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat, apa yang kita kerjakan, itu harus menjadi apa? Berkat. Ya, idokko di ayat walu amanginang. Diperbandingkan parpesalmenon manakinon halak najahati, orang-orang fasik itu dengan dirinya sendiri yang setia kepada Tuhan. Ya, ini diakui oleh pemazmur ini. Gumodang dolas ni rohaku di lehokko siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe tutu. Ya, ini amanginang. Boydo amanginang sakapta lebih besar dari hasil yang kita kerjakan. Boydoi. Nah, ketika kita belum mencapai apa yang kita harapkan ini, berarti di sima hita HP dang dope betul-betul marsi tutu. Dang dope betul-betul kita marsi tutu. Lahu madapot toni, lahu mangulahuni. Alai hatani di bata mangaraho kita di minggutta sadarion asama taingot marlas ni roha jala taingot maddok mauleate tu di bata. Hidup yang senantiasa saleh marhadaulaton amanginang nahobar tulomoni rohani di bata. Marhaposan tu Jahoba. Percayalah kepada Tuhan. Hatan itu hatta huenet sian poda bidutulu ayat 5 dot ayat 6. Soon panipulini jamitat taon amang inang. Diarahok kita marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham. Jala unang marpangusadeah ko tu pikiran musadiri. Ayat 6. Sai ibana matadda. Taterus na manginang. Sai ibana matadda dinasa dalammu. Asa ibana patigor dalammu. Amin. Martanya kita. Melihat marohanami diho Tuhan. Dihatam nakutangi hok kami. Di tonga-tongani parmingguan nami. Di minggu misericordias domini. Guk asini roham do tutu tanoon. Jala asini rohamido totong Tuhan na sayhu pakilalaho kami sahat ditikion.
di tonga ni parsoran nami. Ditiki kami Tuhan mabigi dohot macakon hatam. Porsea mahami tutu. Marhapo sama mahami tutu. Holan tuho. Alania li Tuhan. Patau jala pargugui hami. Urupi hami di bagasat todimi. Asa marhasatiaun. Asa hot jala tugu. Holat tuho hami marhaposan. Marhaporseaun. Dohot marpangusadean. Molotung Tuhan ragam akka hamaolon. Ragam akka hangalutok kubulus sami di pardalanan ningulu nami. Molo hodo Tuhan huhaposi hami. Molo hodo Tuhan haporusan nami. Pangusadean nami. Parsigatungan nami. Parguguam mudo hami Tuhan. Laho mangadupi saluhu nai. Jala di ujung nilak kanami ih. Dina mangadupi akka hamaulo ni, akka hangaluto ni. Lehonom mudo hamonangat di hami. Songonang takas di hatam nahubigi hami. Di tonga-tonga ni parminggon nami di tikyon. Pasu-pasu hami Tuhan ruas ni huriam. Pasu-pasu hami nang parhaladong. Pasada roha nang pikiran nami. Lahu mangula akasi ulau di tonga-tonga ni huriam. Marhiti akapakubasion. Nang di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhiti akka ulaon na maragami. Posdorohan nami Tuhan. Jala hatamdo na huhaposi hami. Manotong doho matdongani hami. Jala malua mahami Tuhan. Molohot jala tugu nang haporsiaw nami. Pasu-pasu nang akaruas ni huriang. Natongot Tuhan marulang tahun ibagasan sadarion. Sahat tu ari Sabtu nanengro. Torop ni akka amang nami inang nami. Hahaanggi nami nang akka ianakon nami. 10 talak. Moleate matuhan di umur nagajang. Moleate matuhan di hahipason nok pinasahatmu tu paranguluan nasida. 7 nariot Tuhan. Manotong mahomat dongani mga ramoti. Mamasumasu. Mga lehon gugu hahipason ng las ni roha tu paranguluan nasida. Pasu-pasu ng akka ulaon. Patulus ng akka sakap. Tuhan Jehovah di bata amanami. Las subuah kami ruas ni huriam. Natongod di partikianot Tuhan di bagasa parsahiton. Di inang nami inang nyonya siyahaan buru hutagaol. Napiga-piga ari nasal po Tuhan. Dirawat di rumah sakit Pon, Cawang. Ruas ni huriam sektor sada Wiktolu. Moliate matuhad di padongan yon nak pangaramot yongmu. Sailam tudenggan nama tutu hahipason. Pemulihan sakit penyakit dari inang kami. Inang nyonya siahaan buru hutagaul. Suang songonima nang iboto nami. Si Marta buru si Morakir. Natongot Tuhan dirawat nuaing di rumah sakit Polri. Ruas ni huriam sektor tulu wik 10. Pasu-pasu Tuhan saluhu na akka proses pengobatan. Pasu-pasu Tuhan nang akka ubat. Si panganon. Alat-alat medis. Songoni Tuhan nang akka tangan ni dokter perawat. Na mga lehon pangubation. Tu iboto nami Marta si Morakiron. Tanggal matuhan sahiti siap pamatangna. Tanggal may so diboto. Peut may so dihilala.
ala asi dohot holong ni roham. La subuh kami totong Tuhan, inang nami, inang situa nyonya sinaga boru libong, opu sebastia boru, dohot di inang nami, inang nyonya huta barat boru sitopul, opu Alicia boru. Tukoma Tuhan na mga lehon hama malum ni parsahito dinasida. Marhiti pasupasum pangaramotio do padongan yomu. Malum matuhan parsahito ni siya pamatang nasida. Ala asido tolong ni roham. Lehonom mugogo tiur ni roha do pakirimon. Oh do Tuhan padaw ni bolot di ngulu nami yon. Dangadok parsahiton na soboy di pamalupo. Ido pos ni roha nami. Ido haporsyon nami. Manotok kami. Pasahaton elehelek tangiang pangiduan nami. Tuado pamu nabadiay. Suang songo ni matuhan. Nang akka ulaon. Dohot akka pakubasyon. Dihuriam hakabipi. Podok bambuon. Say pasu-pasu akka ruas ni huriam. Tarlumubi akka parhaladom. Secara khusus Tuhan nang panitia renovasi ni Bagas Joromi. Sidung ma pembangunan ni Tuhan hobar tuak katiki naung binuhul ni huriam marhiti panitia. Lehonom mu ma hahubason ni akka tukang. Lehonom mu hahipasot dinasida doh gogo. Tiur ni roha do pikiran. Jala pati rommu Tuhan akka ari si boluson nasida di ulaon renovasi pembangunan ni Bagas Joromi. Muliate madiho Tuhan. Saha tuhoma ngulu nami. Ibagasan sadarion. Diaka udut ni ulaon nami. Nang diaka pardalanan nami pe. Ramoti dongani hami. Padau akan nasa parmaraan. Sian pamatang tarlumobi siap partot dion nami. Alay jumulu matuhan uras. Jala sesa kadusa ng pangalosyon nami. Asa tama jala talupami diadupamu. Majalo pasu-pasum dohot asiniroham. Pasu-pasu hami Tuhan. Na marhubas di minggu sadarion. Asiniroham do dengan dibasama. Na siya totong marpanupak tungulu nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Syokop si paluhami. Martangyak kami Tuhan. Amin. Tamanginang taparade ede pamujiota sian buku ede 700 onok pulusia ayat 1 ayat 2 tu debatado pakirimon laos tapapunguma peliatta napaduahon. Marihona posro hati sonang doa ibana dona mandonga nia. Nang bunga-bunga rodi sude nati no panai na met na naborgai ibana dona
debataki dosumarihona posrohaki sonang doa ibana dona mandonga nia tatang yak mapiliata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadengkan dohot nasa uli bahasa na mau liutus hupasahat tami masian na nilihom mito hami pilihan nami tuho say jalo magabe uap na husus di colom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajo itonga-tonga ni huriang dohot ni Portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asa lam girgir hami madok mauleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale di bata amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti di batamahok. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di doktakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amin. Di damang dohot dainang hahaanggi na pinaribot maraulahulak mahupasahat tami tabi tuhita. Selamat hari Minggu Horas. Di
Kita tutup.